Saluton, parolas Tomaso. Mia plano hodiaŭ estas filmi 4 filmetojn en unu tago, fakte ene de kelkaj horoj, kaj mi faros tion eĉ se mi devos fari malbonajn aĉajn filmetojn. Bonvenon al Esperanto Variety Show, mi estas Tomaso. Estas multaj aferoj tie ĉi por helpi al vi lerni Esperanton, uzi Esperanton. Se vi havos demandojn, bone, do jen la loko por la varietejo. Do mi supozas, ke vi havas kelkajn demandojn pri tio. Do kial vi volas... Tomaso, kial vi volas fari filmetojn hodiaŭ? Kial vi volus fari aĉajn filmetojn? Do jen mia notoj, ĉu ne? Kial, Tomaso? Kial hodiaŭ vi devos fari la filmetojn? Kial ĝuste 4? Bone, do jen kelkaj respondoj. Do kial aĉaj? Do vere la afero estas, ke mi scias, ke mi devos fari filmetojn. Mi volas fari filmetojn. Mi volas, ke vi havu la ŝancon aŭdi Esperanton, kaj mi volas denove esti pli aktiva en YouTube. Kaj la problemo estas, ke mi sentas iom da hezito pri tio. Ĉe mi komencas pensi, ke mi devos fari perfektajn filmetojn. Mi devos fari la plej bonegajn filmetojn. Kaj do mi decidis por iom rompi tiun hezitemon. Mi decidis, ke hodiaŭ mi faros 4 filmetojn, eĉ se mi devos fari vere malbonajn. Do kompreneble la celo ne estas, ke mi faru malbonan filmeton. Mi volas vere fari bonan filmeton, sed ni vidos kiel okazos. Do mi ne strebos esti perfekta hodiaŭ. Do kial hodiaŭ? Nu, ĉar mi havas limdaton. Fakte decembro, novembro kaj decembro fariĝos pli aktiva por mi. Mi estos pli okupata kaj mi eĉ nun mankas al mi tempo por fari filmetojn. Mi scias eĉ nun, ke mi devos esti pli aktiva. Do bone, pri kio mi faros la filmetojn? Do bone demando, jen listo. Mi faris liston de 11 ideoj, kaj fakte, kiam vi vidos tion, mi jam... La filmoj jam estos filmitaj, ĉu ne? Do bone. Sed se vi havos sugestojn, mi certe ŝatus aŭdi viajn sugestojn. Do jen alia demando, Tomaso, kiam ni vidos la filmetojn? Nu, mi ankoraŭ ne scias. Do mi filmos hodiaŭ, kaj se io estas spektinda, mi metos ĝin en YouTube-on en la venontaj semajnoj aŭ monatoj. La unua ideo por filmetoj estas tiu ĉi, pri la 4 filmetoj. Kaj krome mi volas fari filmeton pri la tegmento. Mi jam havas multajn aferojn por la dua parto de la filmeto pri la tegmento, sed kiam mi... La vento denove blovas. Kiam mi klopodas aranĝi tion, mi vidas, ke mankas kelkaj partoj. Do mi faros tion hodiaŭ. Mi faros aliajn partojn por ne kompletigi tiun filmeton pri la diversaj vortoj, kiujn mi uzis por priskribi la partojn de la tegmento kaj simile. Bone, la tria ideo estas pri la pepoj de Donald Trump. Mi ne scias, kion mi povas diri pri tio, sed ni vidos. Do mi trovos alian lokon. Estas tro venteme tie ĉi. Jen problemo pri tiu ideo de filmado, kie mi povas rapide trovi 4 lokojn por filmi. Mi ne scias. Do pri Donald Trump. Do antaŭ kelka tempo mi faris filmeton pri Donald Trump. Fakte mi nur menciis la filmeton, kiun mi faris, kaj tio estas alia afero, kiel tio okazis, kio estis la ideo, kio estas la celo, kio estis la rezulto, ĉu ne? Do tio estas alia ebla temo por miaj 4 filmetoj hodiaŭ. Do alternative aŭ aldone eble mi povus diri pri mi povas prezenti al vi miajn pli mi povus prezenti al mi mi povas prezenti al vi miajn 4 plej spektindajn filmetojn. Do estas pluraj filmetoj, kiujn mi faras, kaj mi pensas, ke ili vere estas spektindaj, sed multaj personoj maltrafis ilin. Ĉu ne eble mi faru liston de tio? Alia ideo. Esperanto eventoj. Do tio vere okupas mian tempon lastatempe. Mi organizas kelkajn esperantajn eventojn. Kiaj ili estas? Kio ili estas? Kie ili okazas? Kaj ĉu ili estas sukcesaj? Ĉu ili estos sukcesaj? Kaj ĉu vi povos partopreni? Usonaj ŝtatnomoj, tio estas lastatempe mi kontrolis
diversa in fontoin por vidi kiel diversa persone o diversa do mi diru po ivo pomego cene kai ki was la oh yes wikipedia ili ciwi havas malsama in nomo in por la usona statoi kai mi faris malgrandan studon pri tio por kompari tion. Eble tio estus interesa por vi. Baldaŭ okazos mia patrona datreveno, kiel tio sukcesis, kiel tio ne sukcesis, kion ni faros estonte pri Patreon, ĉu tio estas bona afero, ĉu tio estas malbona afero, kaj ĉu tio helpos al mi daŭre fari filmetojn. Lernu Esperanton kun mi, ĉu ne vi eble vi scias, ke mi estas instruisto de Esperanto, ĉu vi povas lerni kun mi, kaj kial vi volus fari tion. Vera tiranosauro, mi simple diros che tio es ebla temo. La lasta, antau lasta estas publica pisado en Europo, vera historio, pri tio. Kai al lasta aldonajo estas Amikumu kai nova telefono. Kiam la tago progresos, mi vidos kiel tio funkcios. Se vi havos sugestoin, tune, mi ne povos fari hodiaŭ, kompreneble, ĉar vi vidos tion post kelkaj tagoj, mi esperas. Sed se vi havos sugestojn pri ĉune rapida temo kiun mi povas trakti. Jen la reguloj, do faru la komenton en la komentejo. Diru al mi kion vi ŝatus aŭdi, kiun demandon mi povus trakti rapide, ĉu ne simple sen multe da serĉado por informoj, sen ke ĝi devus esti perfekta por esti bona. Do se vi volas aŭdi ion, se vi havas demandon pri Esperanto, pri mia vivo, se estas iu temo kiun vi ŝatus aŭdi en Esperanto, bonvolu fari komenton. Kaj intertempe jen alia propono por vi. Mi esperas, ke vi povas spekti tiun filmeton kaj bonan spektadon.